i sepna khat peuhpeuh ah i thei nawn lo ding hi ci-in lungkia mahmah in i om laitakin ah KFC neipa tung panin ah thalak theih nadingin ah ama i pianzia teng tawm kigom suk ni. Kum 5 a phakin ah a pa'n nusiatsan hi. 16 a phakin ah a sang panin ah khawlkha hi, kihawlkha hi. Kum 17 a phakin ah nasepna mun li pan khawlkha khin lai mawk hi. Kum 18 a phak ciangin ah zi hong nei hi. Zi hong nei a kipanin ah meileng lampi lamlakin ah na hong semto hi. Kum 19 phak ciangin ah pa hong nei in ah pa za hong luahto hi. Kum 20 hong cin tak ciangin kilemlohna tuamtuam tawh a zi in a ta tawh a inn panin ah hong paikhiatsak in ah hong kikhen suak mawk hi. Kum 22 a phak ciangin ah a meileng lampi nasepna panin ah khawlkha lai hi. Upadi sang khawngah sang kah ding hanciamte leh ngah lo mawk hi. Kafi sai neu mahmah khat panin ah pakan silin ah hong om in ah nasep hong ngah kik suak hi. A tanu hong ngai mahmah ahih manin ah a nu kiang panin ah laksim hong sawm hangin ah hong la zo lo suak hi. A zi lak kik dingin hong sawm in ah kamnem le awzol tak tawh hong zol kik tak ciangin ah a zi hong sam zo kik hi. Hong sam zawh kik khit ciangin amah pen nasep kician nei lo suak in ah galkap sung hong lut hi. Galkap sung zong haksa mahmah. Tua leh kum 65 dong hong semto suak in ah kum 65 panin ah pension hong la hi. Pension sum ci kumpi lam panin ah dollar 105 hong ngah hi. Thu ngaihsun ngeungau in ah hih mipa pen amah le amah zong a kivak zo lo mi khat hi ci-in ah kumpi lam panin ah hong mu hi cih pen ngaihsun mawk hi. Hih pa pen gual lel hi den. A nuntak dingin zong kilawm nawn lo hi. Na khempeuh hanciam ta leh gualzawhna ngah ngei lo hi cih pen hong ngaihsut ciangin ah a lungkial dekdak lua mahmah ahih manin kisih bawl ning cih zah dong ciangin ah thu hong ngaihsun tak ciangin ah ka sih ma-in ah lai khat at ning ci-in ah hong ngaihsun hi. Singkung nuai khat ah ama i neu tunga kipan a tuahkhak thute hong at tohtoh tak ciangin ah gualzawhna, mi tungah gualtung tuanna dingin ah a sia bawlkhak bangmah om lo mawk. Tua teng hong ngaihsut kik tak ciangin ah kei pen meihuan siam mi khat hi lo mawk ka hiam, hong ngaihsun kik kha hi. Dollar 87 hong leitawi in ah aksa le a helpi a kisam van teng hong lei in ah aksa keu hong bawl in ah ama inn kim teng hong zuak hi. Tua teng tawh khangto suak in ah KFC nei company khat hong suakto in ah billionaire khat hong suak mawk hi. I thalak nading i deih in ah na khat peuhpeuh i sep tak ciangin ah kum tam lua ta i thei nawn lo ding hi cih pen i ngaihsut lo ding maw. Amah bang kum 65 panin ah hong kipanpan ahi hi. Bangzah tan haksatna tuak ta leng lungkia het lo in ah a tawp dong citaktakin i sep nak leh ni khat ni teitei ciangin ah gualzawhna ngah hamtang ding hiam.